Kaum fuqaha mangatokan, "Khairun nas man yanfa'un nas." Aratinyo, sabaiak-baiak manusia adolah yang barmanfaat bagi manusia lain. Mukasuiknyo iyolah, kahadiran kito dalam masyarakat andaknyo manjadi sitawa sidingin dek urang banyak. Mandatangkan katentraman, mambawa barakaik nan bak umpamo payuang panji tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Kok kusuik sato manyalasai, tibo di karuah mampajaniah, parang muncak sangketo abih, nan senjang diluruihkannyo. Walau basilang karih di lihia, baliak batimba bagi makan, nan bana disabuik juo. Qulil haq walau kana murran, katokan nan bana walaupun pahik.